Godfrey Mbiine, omugurusi w'omurema kuruga omuri Ruhompo omuri Rukiri Ibanda n'omwe omu bariyo nibairukangirwa kandi okuhwera oku kwebembeirwe John Paul Ninkusiima omuny'eishengyero wa Ibanda South. Abataka nibamuyamba kumwombekyera enju ahabw'okuba abaire naraara omu nju erikubuzabuza. Mbwenu abataka omwami baine ahi bahika niho aha. Barenzire emiti baronda emiingo hati batsigarize okukoma. Mbwenu nyowe nk'omwebembezi nka memba wa paramenti akumanya omuntu w'ahansi omworo. Kwonka mbwenu hati obu waatuhika, webare nitukusiima ahabw'okutugumamu n'okuguma nootuhikaho. Godfrey Mbiine oriyo naahwerwa, yaasiima abatuura hamwe n'omuny'ishengyero John Paul Ninkusiima okumwirukangirira. N'ahabw'ekyo nyowe okurugiirira oku naashemererwa, Mukama wangye yaanyijuka yandeetera obuyambi, mbwenu n'ahabw'ekyo nyowe tiinyine ebi nkugamba bingi, n'okushemererwa kyonka. Omu gomborora eya Kikyenkye, aha kyaro ekya Rwamuhoro y'okubanza naho enshoberwa Perez Bemanya nawe atungire okuhwerwa nk'oku. Ninsiima omushaija ngugu Panado. Nari mukunzire munonga namwe n'omu buruuru bw'omu ninza kumufaho murondere oburuuru bw'amaani munonga abataka bangye aba obu bakureeba tibakubaasa Kandi kukurugaho. ahabw'enki kiba kiri kikuru waaba oriire gye n'obu waakuba otari mwebembezi, waaba oine muriraanwa okaranaraara kubi, iwe waaba oriire gye nikiba kiri kirungi n'ekikorwa kirungi ky'embabazi nk'oku turiyo nituza omu miiza. Gashakwa Timothy Mushabe.